Hais nyob zoo tag nrho rau ib tsoom saib sawv daws txhua leej txhua tus, thaj chaw no tej zaum kuj yog ib thaj chaw tshiab thiab nyob rau Diam Npias no tib yam nkaus thiab yom. Ces hnub no peb kuj nrhiav tau ib tug nas ej tshiab tshiab tsis tau paub npe tsis tau paub xeem, tsis tau paub nws chaw noj chaw nyob nws lub zos qhov twg na, ces tam sim no ua ntej no kuv los mus nug nws seb nws npe hu li cas thiab nyob qhov twg rau nej kom nej thiaj paub nej thiaj pom hais tias nws nyob qhov twg. Nyob zoo muam. Nyob zoo. Es koj npe hu cas ne? Kuv npe hu Poj Sua xeem Vaj no. Poj Sua. Ua cas ho tsis muab hu ua Sua no xwb, ua cas ho muab hu ua Poj Sua no? Rau qhov yeej yog poj yog. Yog. Es puas txawj nteg qe? Tsis paub. Tsis paub. Yog poj mas txawj nteg qe lauj. Rau qhov tias nim no lawv muaj ib co tshuaj kom cov poj tsis nteg qe cia cov laus nteg no. Los, xav ntshe tias poj yuav nteg tas li no cas nim no cas muaj rau cov laus nteg. Muaj no. Es koj muaj tsawg xyoo lawm? Xyoo ntau ntau. Tsawg xyoo? 40 tawm xyoo. 40. Tsis yog koj. Yog. Koj twb tsis txim ne. Rau qhov tias lawv tsis muab tej yam, lawv cov laus tsis muab tej yam khoom noj kheev hlob rau yus, yus tsis txawj hlob xwb. Yog ib yam li koj saib cov uas hlob yus mas nws siab zog yus os. Koj tseem qe dua mas koj tseem yau. Yog li ko mas ua yau tag tib neeg ntiaj teb huv lawm. Koj yog xeem Hmoob dab tsi no? Xeem Hmoob Vaj. Xeem Hmoob Vaj. Nej nyob lub zos twg? Peb lub zos Fim Kos no. Fim Kos lub xav dab tsi? Xav Moob Nyab no. Xav Moob Nyab lub huyện ne? Điện Biên. Lub huyện Điện Biên. Tỉnh Điện Biên thiab. Es tam sim ntawm no ne koj yuav los hais khwv txhiaj no ne koj yuav hais ib txoj zoo cas rau peb mloog? Txhais tsis tau lub ntsiab tiam sis mas hais txoj kwv txhiaj ntawd tes muaj npe hais tias kho siab no. Kho siab. Hais kwv txhiaj kho siab no. Ua cas koj tsis ho hais, koj tsis hais txoj hais tias cia cov laus nteg qe ho cov poj tsis nteg no? Txoj ko mas ib ntsis tso mas hais kiag rau koj ib leeg xwb. Tab sis hais tas txoj ntawd ces koj lwm hnub koj yuav tsum nteg qe lawm. Ua tsis daug li as, nteg tau tsis daug li. Ho cov poj nteg tau mas thiaj daug, cov laus mas tsis daug li. Cov laus puas mas tsis daug. Twb pom tej yam noog lossis thaum ntxiv los yus yug ib co noog es twb cov laus twb txawj puag thiab ni, puag twb daug thiab ni. Ua ntej koj yuav hais khwv txhiaj no qhia koj tus xov tooj thiab tus Facebook rau peb puas tau? Tau mas. Koj tus xov tooj hu li cas, hais li cas? Tus xov tooj 0369010936 tag li no. Tus Facebook ne? Sau hais tias Suav Vaj no tiam sis mas twb yog muab sau tau rov qab tias Vaj Suav no. Vaj Suav los yog Vaj Sua no? Sau li cas tej zaum kuj tshwm huv si. Hais rau ib tsoom saib sawv daws txhua leej txhua tus tam sim ntawm no ces caw peb sawv daws tsis txhob nkim lub sij hawm kiag los mloog lub suab khwv txhiaj hais tias kho siab no na. Ces hnub no peb tuaj no mas peb tuaj kho siab, peb tsis yog tuaj kho plawv los yog tias kho raum los yog tias kho pos tej, peb tuaj kho siab na hnub no na. Es caw nej sawv daws los mus mloog peb txoj khwv txhiaj kho siab. Yog leej twg mob siab lawm ces los mloog seb yam txoj khwv txhiaj no puas mus kho tau nej lub siab na. Es caw nej sawv daws mloog tau, es caw koj hais tau txoj khwv txhiaj kho siab rau peb. Li ces nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg lossis ib tsoom niam tsoom txiv sawv daws. Tsis yog hais tias txawj txawj tiam sis mas hais tiag tiag mas yeej muaj ntsis kho siab hais xwb, ho kom txawj tias yeej tsis txawj tab sis rau qhov tias cov suab peb sab Hmoob Nyab Laj no ces hais muaj ntsis sab sab yus ces hais tsawg zog tias yuav hais suab Hmoob Nplog. Ces koj yuav hais khwv txhiaj tsam sab sab koj ces muab kaus kuv tuav. Ua li mas. Ho tsis li mas. No, es tsuav tsis ci lub qhov muag mog. Pib tau koj. Hais tau lawm. Nyob zoo. Lus teb os peb ib le tsoom me phooj Yug tus zoo Hmoob cas kho siab nyob luaj no es thiab niam los thiab xyoo es kho siab los yam kho tsis los es xyoo no kho siab nyob luaj no es niam ntxhais yuav nploos siab me ntsis ces kib lus lees zoo tsis tas li cua tuaj es cua tshuab me nploos xyoob nploos ntoo lawm txum tias sib tw yos yuav. Hais niam kho siab nyob luaj no es niam ntxhais lub niag ncaus tsis hais los tawm rooj plaws ntsia tag tom roob hauv pes no kib lus hais lees li yuav txawm tshom Hmoob kho siab nyob lawm luaj no es thiab niam lawm thiab xyoo es kho siab los yam kho tsis heev xyoo no kho siab ua luaj no es niam ntxhais yuav zoo nploos siab me ntsis ces yuav kib lus lees zoo tsis tas ntuag li cua tuaj es cua tshuab nplawm ntus ntws nploos xyoob nploos ntoo zoo tshum tshaw sib tw ntxeev es chim siab luaj no tawm rooj plaws lub me ncaus tsis hais los cas yuav tig ntiam xib rais loo ntsia es niam ntsia tom roob hauv pes no ces kib lus lees cuag li yuav tawm ntxeev os Hmoob kho siab ua luaj no es niam ntxhais lam muab lub niag cev nkaus xwb pus ntom ntws mus sab nraud nraim rau lub me luag teb os nploos siab me ntsis ces yus plus plaws es tu ntsuj duab ntsuj plig ces yuav pw li ko rau tom lub li tais tes niag npoo hleb kho siab ua lawm luaj no es yuav tsham xob lus nraws rau lub me xob toom cua no nrov kom deb deb tsham moo lus nraws rau ntiam teb tib neeg no seb puas muaj leej twg puas tshuab zoo hauv kuab muag ruaj cov los ruag tshis ntiam teb tib neeg los kom siab ntev os Hmoob kho siab nyob luaj no es kuv me niam ntxhais xav zos los chim siab es lam muab lub niag cev nkaus xwb pus ntom ntws mus sab nraud nraim rau lub luag teb los niam ntxhais tus me ntsuj duab lawm ntsuj plig ces seev li yeej mus pw ko rau tom lub tais los lub npoo ntxa chim siab nyob luaj no thiaj seev li yeej tias yuav seev yus. Yeej ua suab kwv thiaj es yuav hais ncha ntuj ntws kom hnov thoob ntiaj. Nrhaj seb puas muaj leej twg tshuab zoo hauv puas muaj. Hab ruam no caum los ruag tshis kom ntiaj teb tib neeg los rov ua pa chim siab nyob ua luaj. No Hmoob kuv me niam ntxhais seev li yeej tias sim me neeg no es yuav chim siab nyob lawm luaj no es ho tshaj moo lus nrawm rau tib neeg lawm ntiaj. Hab teb hais tias seb puas muaj leej twg tshuab zoo hauv puas muaj. Hab ruam los ruag tshis kom ntiaj teb tib neeg no cov uas tau ploj tau tuag rov ua pa tuaj. Es kom ntiaj teb no es yuav nyob tu yus yeej tsis txhob puas ruam. Hab thiaj es ntiaj teb tib neeg txhua leej txhua tus thiaj tsis seev yus yeej tau txom niag kev quas mob chim siab nyob luaj. Hab no es kuv niam ntxhais yuav hais seev yus yeej rau ntiaj. Hab teb tib neeg tias leej twg puas yuav tshuab zoo hauv puas muaj ruam cov los ruag tshis ntiaj teb no cov tib neeg uas tau ploj thiab tau tuag es kom ho rov ua pa dua es chim siab nyob luaj no es seb lub ntiaj teb no kom txhob muaj lawm txom niag kev puas es ntiaj teb tib neeg txhua leej txhua tus puas yuav muaj lub me suab luag ces chim lub me lam xeeb es khuam nkaus rau tom laug li tais los lub me ntsis cab es ho leej twg tsis to taub no ces ho khaws nkaus coj mus pw rau hauv ncoo xab ces chim siab nyob luaj no. Koj hais tias muaj zoo hauv tshuaj kom tsa cov tuag sawv no, koj tsa leej twg? Es tsis paub hais leej twg, tib neeg ntiaj teb ces leej twg los yus xav kom sawv hu mog. Kuv xav tias tsam muaj ib tug neeg tshwj xeeb rau koj xav mus tsa kom nws sawv no. Hais tias yog tsa tau mas kuj yeej muaj thiab. Muaj thiab ntag. Ho tsis tas li ntawd ces cawm yus tus kheej ua ntej. Li ntawd na, txoj kev txhiaj kho siab no nws tiag tiag lub ntsiab nws xav tsa cov tuag kom sawv rov los xwb. Leej twg muaj no ces comment rau hauv no es peb thiaj li paub mus tsa cov tuag kom sawv na. Ok, li ntawd sib ntsib ib pliag nawb.